praegu ei saa ju midagi kätte. Ahah, et natukene vara on aeg, jah? Jah, natukene vara on. Aga nad on siis õhtupoole, nii et noh, kes osa tuleb töölt, kuskilt võib olla. Ja osa siis hakkab kogunema ja kes siis rahakas on, siis see teeb välja. Nüüd see uus valdaja pani need augud kinni. Siin oli ja seal oli augud. Kõik see aed lõhuti maha. No võeti see, mis see võtta on, see üks traat välja ja siis ta tuleb ju kohe lahti. Ja siis nad siin laamendasid, kõik kohad oli kilde täis. Muidugi nad kuristasid, nägid vaeva. Aga noh. Ja mis meie muidugi see, et nad siin öösiti lärmasid kella 3-4. Ja ma imestan, et nad ei, mis veel on üks halb asi, mida mina kardan hirmsasti, on see jalgpalli väravate raamid. Eile poisiksed kiskusid neid ja siit ma naersin, otsin poisi spordivile ülesse. Lasin neile vilet, siis nad jätsid järgi. Aga alles ei ole palju aega möödas, kui õnnetus oli. Mis õnnetus see oli siis? No siin Tartu linnas või kus koha peal oli, see raam läks ümber ja keegi jäi alla ju. Staadioni jalgpalliraam oli. No see on nüüd küll paar aastat tagasi, aga. Olete proovinud kuidagi ise ka võidelda selle vastu omal käel? Peale ütlemise, mida sa siin võitled, kellega sa võitled. Nüüd on omanik, nüüd me oleme ühistu kaudu. Ja mis nad siin nüüd ühesõnaga üks mure küll oli, vaat need pealtvaatajad olid nüüd siin samas kohe, see leki taga. Need, kes piletit ei jaksa osta või? Ja see oli niisugune must, noh nagu vanasti jaanipäeva kummi põletamine. Ja ma mõtlen, et kui need inimesed, kes päeval nüüd, meil on need ventilatsioonilõrid ju igal pool, minul on nüüd kinni pandud, aga nendel on veel kõik lahti. Ja kui nad õhtu kodu tulid, mis neid võis ees oodata. Sest mul oli juba see, et rõdus musta suitsu täis, sest ta tuleb siit peale. Akna panen kinni, jah, aga ega ma seda kinni ei saa panna. Kui ma kodus olen muidugi, ma panen seespoolt kinni. Mis me võime siis järeldada, et vihma käest räästa alla või? Noh, ei, ma ei ütleks seda, aga võib-olla nüüd uurida, kas siis linnas teistel kuidas teised majandavad ja kuidas teised on ja see probleem ei ole kindlasti ainult meie oma. Aga noh, konkreetselt jalgpalliklubile, mis etteheited teil on, eks ole? No joodikule on raske rääkida, eks ole, aga... Vaat, ega mul ei olegi jalgpalliklubile etteheited oleks minul võib-olla rohkem sellele kaupluse süsteemile. Suvekohviku võiksid nad ise omale siia teha, neil on ruumi küllalt. 12 tooli on seal, kus see tehase ja teguri on, eks ole. Seal saavad teha. Kuidas seal on lahendatud? Küll seal on ajutine putka, aga siin on ju veevärk ja kõik olemas, saab ju selle WC lahendada, saab ka välikäinvatega lahendada. Igatepidi on võimalik, kui tahetakse. Ja kuskile peab see joodika minema. Ma saan sellest ka aru. Kus need joodikud tulevad siin? Oma maja inimesed või kaugelt nad siia käivad siis? Siin on nüüd, kõrval on kohe see endine ehitajate ühiselamu ja autoremonti ühiselamu seal. Mul tüüruk oli seal korteris, seal oli päris hullu maja olnud. Seal olid need väiksed müügikorterid. Sinna tuli seda kontingenti nendele vangla külastajate nii-öelda baaslaager. Siit tuleb, sealt tuleb, no igalt poolt neid tuleb. Kauplus on siin. Aardlas nad istuda ei saa. Ja mis veel on? Kaupluse ees see bussipeatus, mis on. Sinna näiteks meie bussi ootama minna ei saa. Esiteks ta haiseb. Kuna see koguneb välikopikuks. No sinna majast sinna nüüd teisele poole teed, see on natuke kaugemal, seal on harva, sealt oleme, no seal on palju inimesi ka alati. Ja me ikka püüame öelda kogu aeg nii, et me ajame neid sealt ära. Ja siis sinna nad nii väga ei kipu, aga kaupluse juures see bussipeatus on puhtalt nende käes.